Il cielo Vicino e lontano vedo sempre il cielo Sì, sì, abbiamo un salone grande, sì Facciamo un bed and breakfast Sempre in auto, in auto troverai Presenza di rumori Spittiti l'arbre Il cielo è al cielo Ognuno rivolge sempre una preghiera È proprio una stupidà, c'è niente Però a noi che siamo una vita dentro l'acqua E noi non ci interpellano mai Non importa mai nessuno Vero, c'è niente Oh cielo, oh cielo Posso lavorare domani, sì Eh, domani penso Magari un po' di riposo, eh Il cielo Il cielo I roti l'hanno usata talmente tanto Che probabilmente qualcosa Non lo sai Non mi vuolta, mi sbavento Non, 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 non Vanno avanti che sciorio Il cielo Oh, oh, oh Oh, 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 oh Oh, oh, oh